İşğal etilgen Qırımğa avadan saldırdılar. Rus işğalcileriniñ bildirgenine köre, eki gemige qarşı Neptun adlı roketni avada yoq etkenler. Yerli sakinler Bağçasaray rayonı ve Kaça diyarı arasında patlama seslerini eşitti. Tahminlerge köre, patlamalar ya Rusiyeniñ Belbek ava quvetleri limanında, ya da Kaça köyü yanında yerleşken arbiy ava limanında meydanğa keldi. Ukraina Mudafaa quvetleri bu adiseni iç bir şekilde izaatlamadı. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Herson vilâyetiniñ sol tarafında bulunğan Ukraina askerleriniñ fotolarını yayınladı. Olar bir qaç platsdarmda pozitsiyalarnı yerleştirdiler. Bunı resmiy şekilde Ukraina Deñiz quvetleri deñiz piyadeleri komutanlığında da tasdıqladılar. Anda qayd etkenlerine köre, deñiz piyadeleriniñ cesürligi ve Ukraina Silâlı quvetleriniñ diger arbiy bölükleri ile yapqan Faaliyetleri neticesinde bir çoq işğalci asker ve tecizat yoq etildi. Bu müddet devamında Dneprniñ sol tarafında aman-aman üç buçuq biñ rus askeri yoq etilip yaralandı. Bir çoq rus arbiy tecizatları da yandı, 24 tank, 89 artsistem, 135 farqlı araba, top mermi ateş sistemleri, 48 zırhlı araba, dört komutanlıq noqtası, on dört qayıq, otuzdan ziyade silâh mağazı ve ilâhre. Aynı zamanda Cenübiy komutanlıq insanlarnı tek resmiy malümatlarğa işanmağa ve Herson vilâyetiniñ sol tarafı ile sükünetni saqlamağa çağırdı. Ukrainanıñ energosistemasını quvetleştirmek içün Amerika Birleşken Devletleri yarım million dollar bermege azır. Bu para bundan evel ayırılğan 520 million dollarğa dail etilecek, dep bildirdi Amerika Tış işleri naziriniñ energetik sualleri boyunca yardımcısı Jeffri Paett. Qayd etkenine köre, bu paralar birinciden eñ kerekli ihtiyaclarğa, yani transformatorlarğa ve ruslarnıñ zarar bergeni energetik altyapını ğayrıdan tiklemek içün masraf etilecek. Ми зосереджені на створенні стійких умов для проходження цієї зими. Владімір Путін намагався перетворити зимові холоди на зброю і використати зиму як інструмент, аби зламати волю українського народу. Я впевнений, що йому це не вдасться. Kelecek qış ağır olacaq, çünki Rusiye keçken sene kibi Ukrainanıñ energetikasına bu sene de saldırmağa planlaştıra. Bu aqta Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bildirdi. Bu aqta fransız Le Monde matbuatı yaza. Ukraina prezidenti, bu yıl Ukraina daa yahşı azırlanğanını ve ava mudafaa quvetleriniñ qaviyleştirilgenini qayd etti. Що абсолютно точно, так це те, що Україна постійно стає сильніше. Можливості нашої ППО збільшуються. Звичайно, це ще не 100% захисту. Багато роботи попереду. Такі міста, як Харків, такі регіони, як Донеччина і Запоріжжя, потребують більше систем, більш безпеки. Bir qaç kün evel Cenüp operativ komutanlığında Rusiyeniñ qış ucumları içün sekiz yüzden fazla roket azırlağanını bildirdiler. Bularnıñ bir qısmını duşman işğal etilgen Qırımda tuta. Ukraina istihbarat hızmetleri temsilcisi Vadim Skibitskiyniñ bildirgenine köre, Rusiye 166 Kalibr roketini, 160 ava roketini, 290 İskender ve 80 aeroballistik Kinjal roketini azırladı. Aqyarda ğayıp olğan Farhad Saliyevni FSB arabasınen alıp kettiler. Bunı qırımtatar oğlannıñ anası Lenara Seydaliyevağa işğalci İç işleri nazirliginiñ idareciliginde bildirdiler. Belli olğanına köre, onıñ oğlusını 33 yaşındaki meslekdeşi ile beraber hırsızladılar. Ale daa Saliyev ve Aliyevge qarşı cinaiy dava açıldımı belli degil. Aileniñ advokatları bildirgenine köre, Açıq menbaalarda bunıñ ile bağlı iç bir malümat yoqtır. Hatırlatmaq kerek ki, oğlanlarnı üçünci noyabr künü hırsızladılar. Lenara Seydaliyeva işğalci quvetçilerniñ faaliyetsizligine şikâyet ete ve insanlarnıñ ses çıqaracağına ümüt ete. 4000-den fazla ukrainlini şimdi rus esirliginde tutalar. Olardan 3574-i askerler, olar esir olaraq tasdıqlandı. Bu aqta işğal etilgen topraqlar nazirliginde bildirdiler. Daa 763 kişi bu adiy vatandaşlar, olarnı rus işğalcileri yañı işğal etilgen topraqlarda tutalar. Olarnıñ büyük qısmı qanunsızca rus quvetçileri tarafından tutulğan qırımtatarlardır. İşğal etilgen topraqlar boyunca nazirlikte degenlerine köre, er ay esir tüşken. tüşken askerlerge para ayırıla. Yılnıñ başından berli 422 million grivna esirden qurtulğan askerlerge, olarnıñ qorantalarına, siyasiy mabüslerniñ ailelerine dağıtıldı. Belli olmağan sebeplerge köre Rusiye esirlerniñ deñiştirilmesini blok ete. Koordinatsion ştabda bildirgenlerine köre, er daim arbiy esirler sualleri boyunca oynamağa tırışa. Soñki kere Ukraina askerlerini avgustnıñ başında qaytarğan ediler. Qırımda tutulğan adiy insanlarnı ise, yani siyasiy mabüslerni, rus işğalcileri serbest bıraqmağa red ete. Böyle yapqanlarını añlattı. Ми обговорили кілька формул звільнення наших політв'язнів. Президент Зеленський розповів про свої дії щодо цього. Він веде перемовини з лідерами інших країн у пошуках шляхів звільнення бранців. Ми поділилися своїми думками. Звісно, будемо шукати можливості для звільнення політв'язнів, але ми знаємо, що Росія не дає навіть сигналу до звільнення наших співвітчизників. Soydaşlarımızı azat etilmesi.